Oh iya, selamat datang Pak. Mungkin boleh duduk dulu. Oke, perkenalkan Pak, saya Dokter Lintang selaku dokter hewan yang jaga di klinik ini. Mungkin sebelumnya saya boleh tanya untuk nama bapaknya sendiri? Cahyo. Oke, untuk hewannya namanya siapa Pak? Ini Meli. Meli kenapa Pak? Meli ini batuk-batuk sih dok. Oh batuk-batuk, Iya. mungkin sambil saya lihat ya Pak. Melinya ini umurnya berapa Pak? 1,5 tahun. 1,5 tahun, rasnya husky ya Husky, Pak? iya. Betina ya? Iya. Sebelumnya apakah sudah pernah di OH atau di steril? Belum sih. Belum ya? Oke. Batuknya udah berapa lama tadi Pak? Batuknya kurang lebih 4 harian sih dok. Udah 4 hari ini ya? Iya. Untuk batuknya sendiri seperti apa? Mungkin batuk kering atau batuk berdahak gitu? Batuknya batuk kering. Batuk kering 4 hari. Iya. Ada gejala lain yang menyertai nggak Pak? Mungkin kayak diare atau muntah gitu? Nggak ada sih dok. Nggak Cuma ada ya, batuk aja ya. Kalau frekuensinya sering atau jarang gitu selama 4 hari ini? Selama hari ini tuh seringnya cuma pagi sama malam dok. Pagi sama malam aja. Sebelumnya apakah sudah divaksin ya? Belum pernah. Belum pernah vaksin ya. Terus kalau kondisi tubuhnya sendiri sehari-hari apakah dia lemes gitu selama 4 hari ini atau masih normal? Lemas. Oh, 4 hari ini udah lemes ya, tapi Iya. makannya masih normal? Makanya atau? normal. Oke, berarti nggak harus nyuapin gitu ya? Enggak. Selama 4 hari ini apakah dia sebelumnya dikeluarkan gitu atau mungkin main sama anjing yang lain Pak? Nggak pernah sih dok. Soalnya 2 minggu ini itu saya taruh di rumah, tapi Oke. di luar kandang jadi kayak indoor gitu dok. Oke, berarti selalu di rumah ya selama 2 Iya. minggu ini. Iya, sama ini dok, seminggu yang lalu pernah saya bawa ke grooming. Oh, oke. Berarti kemungkinan dia kan ada kontak sama anjing lain atau satu ruangan gitu ya sama anjing Iya. lain waktu grooming itu tadi. Berarti selebihnya selama 2 minggu ini selalu di rumah ya, nggak pernah keluar. Iya, Kalau di selalu. rumah dia di kandang atau dilepasin di rumah gitu Pak? Dilepasin di rumah. Dilepasin gitu ya, Iya. jadi dia masih bisa beraktivitas. Oke, mungkin selanjutnya akan saya lakukan pemeriksaan dulu biar mengetahui si Meli ini sakit apa ya Pak. Oke, mungkin boleh ditunggu. Terima kasih.